Dear students, welcome to today's class. In this class, we will discuss about mode. So, what is mode? Mode mane ki? Eta series যদি দিয়া থাকে কিছুমান ধৰা নাম্বাৰ দিয়া আছে সো তাৰপৰা তোমালোকক যদি মোডটো উলিয়াবলৈ দিয়া হয় তে মোডটো তাৰ পৰা কেনেকৈ উলিয়াবা তোমালোকে এইটো চাব লাগিব যে যিটো নাম্বাৰ বেছিকে ৰিপিট হৈছে the number which repeats itself maximum number of times will be the mode কম পাইছা নহয় মানে নাম্বাৰস কিছুমান দিয়া থাকিব তাৰপৰা তোমালোকক যদি মোড উলিয়াবলৈ দিয়া হয় তেতিয়া আমি চাম যে কোনটো নাম্বাৰ কিমান টাইম ৰিপিট হৈছে যিটো নাম্বাৰে বেছি টাইম ৰিপিট হৈছে হেতু নাম্বাৰটোৱে হ'ব মোড সো ডেফিনিশনটো চোৱা mode is that value of the variable which occurs most frequently or repeat itself maximum number of times mode may be unimodal or bimodal so what is unimodal and what is bimodal in some series we will get single mode but in some cases we can get two mode also so when we get a single mode then the distribution is called unimodal if there is one mode the distribution is called unimodal and if there are two modes the distribution is called bimodal tar mane jitu nago series dia thakibo series tut keteba enekwa hobo pare je duta number সমান টাইম ৰিপিট হৈছে সাপোজ ধৰা 5 নম্বৰটো সবাৰ ৰিপিট হ'ল তেনেকে 2 নম্বৰ 2 টু সবাৰ ৰিপিট হ'ল সো দুইটাটো 6 টাইমস হৈ আছে ম্যাক্সিমাম নাম্বার অফ টাইমস ৰিপিট হৈছে সো আমি মোড দুটা পালো 2 and 5 সো তেতিয়া হে ডিস্ট্ৰিবিউশনটো কি বুলি কোৱা হ'ব বাইমডেল ডিস্ট্ৰিবিউশন সৰি তাম যদি এটা মোড পোৱা হেতু হ'ব ইউনিমডেল আৰু যদি দুটা মোড পোৱা হেতু হ'ব বাইমডেল ডিস্ট্ৰিবিউশন সো দিস ইজ দি ডেফিনিশন অফ মোড নেক্সট I will show you an example of discrete distribution so here it is given find mode a series is given etia yat soa eta series dia ase numbers kiswan dia ase te aba তোমালোকক mode to উলিয়াবলৈ দিছে etia আমি আপা mode to উলিয়াবলৈ হলে আমি অকনমান সজাই লব লাগিব আমি লিখি লব লাগিব size সৰু পৰা আৰম্ভ কৰি we will start from the smaller term smaller number this is 4 then 5 6 7 8 now we will see the frequency what will be the frequency for 4 you can see in the series 4 is repeated only one time so its frequency will be 1 5 is repeated 2 times its frequency is 2 6 is repeated 2 times its frequency is also 2 7 is repeated 1 2 3 4 times its frequency is 4 and 8 is repeated only one time so this is the frequency distribution of a discrete series so from this we will get the mode as 7 as it is repeated maximum number of times yat jehetu 7 or frequency to sobotke besi tamane 7 to 4 bar repeat hoise baki kita so 1 ebar dubar ba ebar ke he repeat hoise kintu 7 number to 4 bar repeat hoise so hetue mode to hobo amar ki 7 hobo since mode is since 7 is repeated maximum number of times so your mode will be 7 yan likhiba pariba since 7 is repeated maximum number of times so mode is 7 okay so this is in case of discrete frequency distribution in the next video we will learn about continuous frequency distribution how to find mode in case of continuous frequency distribution